أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى، فأما من أعطى واتقى، وصدق بالحسنى، فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى، وكذب بالحسنى، فسنيسره للعسرى، وما يغني عنه ماله إذا تردى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Ал-Лайл аьлла сурат ду вай тахана доьшур дерг, иншааллахӀ. Ал-Лайла бохург буьйса ю, хӀара Маккахь доьссина долу сурат ша ду. Ӏеламнаха оккха хьокъехь ижмаӀ ю церан, барт хилла церан, и доьссина, Маккахь доьссина хилла. Маккахь доьссина вай ма дийцара, хӀиджрат дале доьссина долу сурат ша ду. Сурата МуӀаз дийцар, хьалха хьахийра вай дӀадаханчу дарсехь, МуӀаз ибн Джабал, радияллаху Ӏанху, цу пайхамарца пхьуьйра ламаз дой, юха ван а веди, ша волчу шайн куьпехь хьалаволуш хилла маьждиг чохь. Цига хьалаволчу хенахь цо Суратул Бакъара дӀадолийначу хенахь, цунна тӀаьхьа стаг дӀа а ваьлла, и дийцар дара-кх. Цигахь аьлла-кх: «أين أنت يا معاذ؟ أفتان أنت يا معاذ؟ МуӀаз, хьо нахана фитан деш ву? أين أنت من والشمس وضحاها», тӀаккха «والليل إذا يغشى», хӀара хьахийна цо цигахь. «والليل» хӀунда ца дийшира, «شمس» хӀунда ца дийшира, «ضحى» хӀунда ца дийшира аьлла. «والليل إذا يغشى». Кхунна цӀерашех Лайла ю, кхунна цӀе «والليل» олуш хилла арбаӀ. «والليل إذا يغشى» олуш хилла. «والليل» деша а вай муха лела, иштта асхьабаша лелош хилла цара. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: «والليل إذا يغشى», ша буьйсанца дуй ма бу, «إذا يغشى», цо шен боданца ша долу Ӏалам дӀахьулдинчу хенахь. «والنهار إذا تجلى», денца дуй бу ша, и сердаьллачу хенахь. Цунна серло дӀасадаьржинчу хенахь, серло дӀасадаьржинчу хенахь. «وما خلق الذكر والأنثى». Иштта ша дуй ма бу, ша кхоьллина болу адамаш, боьрша а, стегарий а, зударий а, боьрша а, те а, дукхой. Цаьрца дуй бу ша. АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуй бучу хьуна хаа деза. Цо дуй биъний, цунна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу къамел ахь тидам тӀебахийта безаш дуй, цхьа коьрта Ӏалашо йолуш дуй. «إن سعيكم لشتى». Баккъала шу Ӏамалш, аша дуьнен чохь лелош долу хӀуманаш цхьатера дац, ма чӀогӀа декъаделла ду боху. Шуна юкъахь бусалба нах хуьлу, керста нах хуьлу. АллахӀна муьтӀахь верг хуьлу, АллахӀна Ӏеса верг хуьлу. Иштта тайп-тайпана ду-кх шу хьал боху. Шу цхьана меттехь дехаш ду шу, цхьана дуьнен чохь ду шу, цхьана цхьатера буьйса тӀе а йогӀу шуна, цхьа де тӀе а догӀу шуна, буьйсанна дӀа а дуьйшу шу, дийнахь хьала а гӀовтту шу. Иштта боьрша а, те а ду шу, делахь а Ӏамалш ма тайп-тайпана ю шу боху. Баккъала а тайп-тайпана ю-кх шу. «إن سعيكم لشتى». Аша лелош болу белхаш а ма тайп-тайпана бу-кх, ма цхьатера ца хуьлу-кх. «فأما», хӀинца и церан тайп-тайпана хилла белхаш а, цхьаьна бац, цхьатера дац белхаш. Диканаш дика Ӏамал еш берш бу, вон Ӏамал еш берш бу, муьтӀахь берш бу, Ӏеса берш бу аьлча, бусалба бу, керста бу аьлча, хӀинца ша юккъера ша дийцина дерг хьадоштуш ву иза. «فأما من أعطى واتقى», амма ша хилларг варий сагӀа луш, Делах кхера а кхоьруш. И сагӀа ла ма ца ло Делах кхоьруш волчо бен. И сагӀа ла ма ца ло Делах тешаш волчо бен. Ша сагӀа делча дуьнен чохь АллахӀа Ӏазза ва Джалла эхартахь къематдийнахь шена цуьнца бекхам, дикачу агӀор бекхам бийр буй аьлла тешаш волчо бен луш ма дац иза. Хьо нахагахь санна, хьо сагӀа далуш вац, хьо закат далуш вац, хьуна хаалахь, хьан эхартахь болу тешам а, хьан Делах болу тешам а и кӀезиг буй. Я дӀабаьлла бу хьуна, я кӀезиг бу хьуна. Амма Делах кхоьруш волчу стага, Делах кхоьруш хилара билгало ю иза. Стага Дала бохург бакъдина, цо сагӀа луш далахь. Делан новкъа даьхни дӀахьажош валахь иза. Делах кхоьруш болчу нехан билгало ю иза. فأما من أعطى, цу даьхни дӀаделла-кх цо, сагӀина шен даьхнех, сагӀина делла-кх цо, Делан новкъа дӀахьажна-кх цо, واتقى, Делах кхаьрна-кх иза. Ша иза сагӀа даларца шений АллахӀан Ӏазапийн юкъахь пардо долуш ма вай иза. Дала шега бохург дарца, сагӀа делча, والصدقة جنة ма аьлли, ву хьадисангахь, сагӀа муха ю хаьий хьуна? Ахь делла долу сагӀано хьуна пардо ду, хьо дӀахьуло цо, хьо ларо цо Ӏазапах. وصدق بالحسنى, сагӀа а делла, Делах кхера а кхаьрна, ю бакъ, بالحسنى, ялсаманица, ялсамани бакъйина верг вара и вуьйцуш вай. فأما من أعطى, сагӀа делла цо шен даьхни, واتقى, Делах кхаьрна и сагӀа даларца. وصدق بالحسنى, ялсамани бакъйина цо. Ялсамани ша бакъйина, ша бакъйина хилар билгало ю цо гучуяьккхинарг. Хьо теша аьлча тоьуш дац. Ахьа хьайн тешара, тешам Ӏамалшца гучуяккха езаш ю хьан. Хьан ийман дика Ӏамалшца гучуяккха езаш ю хьан. Ахьли сунна Ӏакъидат ма ю? الإيمان قول وعمل. Ийман хӀун ду? Даг чохь хьо тешар ду, дегӀан бежанашца Ӏамал яр ду. Ахь даг чохь со теша боху, Ӏамал еш ца хилча, ламаз деш ца хилча, марха кхобуш ца хилча, хьарам мел долу хӀума ахь деш хилча, ахь бусалба ву баьхча, иза кхачаме дац, хьан ийман кхочуш дац. Хьан ийман далахьара, иза иймано, хьан даг чохь ийман далахьара, меженаш тӀехь гучудер дара хьайн. Меженаш бакъдийр дара хьайн. Кхузахь го цо, فأما من أعطى, ша сагӀа а делла, واتقى, Делах кхаьрна иза. Шен Ӏазапах ша кӀелхьарвалийта луш ма дуй цо сагӀа. وصدق بالحسنى, эхарт ялсамани ю, ялсамани бакъйина цо. Ялсамани хир ю ма баьхний, го Дала Къуръан чохь, пайхамар шен суннатехь, окху и бакъйина бах цо шен Ӏамалца, шен сагӀа даларца. Цунна хӀун дийр ду ша бах иштта волчун? فسنيسره لليسرى. Аттарг атта дийр ду ша цунна боху. И бохург ду, ша цунна ялсамани чу, ялсамани вахархьама ма деллий цо иза. И сагӀа, ялсамани чу буьгуш болу некъ атта бийр бу ша цунна боху. Ӏамалш атта дийр ду ша цунна боху. ХӀунда аьлча цо шен ийман, шен тешам Ӏамалца гучудаьккхина дела. وأما من بخل واستغنى. Амма ша пис хилларг, и даьхни дӀа ца хоьцуш, мискачу стагана и ца далуш, и закат ца далуш, сагӀа ца далуш, واستغنى. Иза АллахӀ ша шен лур ю, бийр болу бекхам буй, цуьнга хьашт ца хилла-кх иза. Ялсаманиг хьашт ца хилла иза. Ша хьашт валахьара, пис хила лелар ма вацара иза. АллахӀа ма боху, хьо ялсамани езаш вуй, сагӀа ло, ламаз де. Шайн тӀедехкина хӀуманаш кхочушде, закат дӀало, сагӀа ло. Кхо иза хьашт ца хилла, шегахь долчу, дуьнен чохь долчунца тоам бина, эхартахь йолу ялсамани, эхартахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена лур йолу ял юй, цуьнга хьашт ца хилла иза. Ша хьашт ца хилар муха гойту, ша пис хиларца гучудоккхуш ду цо иза. وكذب بالحسنى, ялсамани харц йина цо. Ша цу ялсаманех тешаш валахьара, иза ялсамани воьду некъ лелор бара цо. Ша тешаш вац, цундела ша буйнахь долу даьхни цунах тешаш ву иза. Иза дӀаделча, шен эхартахь хьалур ду аьлла, цунах тешаш вац, цундела ву и пис. Уггар боьрша стагехь ледар, кхоьруш хиларе, пис хиларе, уггар ледар ши сифат ду иза. Амма муъмин стаг иштта вац. Муъмин стагана хаьа эхартахь шен хир дуй, шен хьан юхакхочур дуй. Цундела дало цуьнга, цундела ца хуьлу и пис. وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. Цунна юьртахь чу боьду некъ атта бийр бу ша боху. Пис а волуш, эхарт харц деш верг, ялсаманех ца тешаш верг вац, цунна юьртахь чу боьду некъ атта бийр бу ша. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь жаназа деш а болуш, аьлла хилла-кх, шу цхьа а ма вац, иза юьртахь чохь йолу, ялсамани чохь меттиг билгалъяьккхина бен дӀаяздина долуш бен аьлла. Асхьабаша аьлла: «يا رسول الله، ألا نتكل ونترك العمل؟» аьлла, «وندع العمل؟» аьлла. ТӀаккха тхо, «ألا نتكل على ما كتب لنا؟» Дала яздинчунна тӀе а тевжина, Ӏамал Ӏад хӀунда ца ю оха, тӀаккха массо а ма яздина хилча? Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «اعملوا فكل ميسر لما خلق له». Сахьихь Муслим чохь деана дуй. Ӏамал е, къахьега, хӀоранна шена яздина дерг дац, и дан атта хир ду хьуна аьлла. Юха тӀаккха бохург ду иза, хьуна АллахӀа яздина ду, ахь хьалха хӀун дийр дерг хаьа цунна. Илла-билла хьо декъаза вер ву аьлла кхуллуш вац цо, харжам вайга белла цо, делахь вай харжам тӀехула цунна харжам бу-кх, вай лаам тӀехула цунна лаам бу-кх, وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Шуна луур ма дац, Ӏаламаш кхоьллинарш кхобуш АллахӀна лиъча бен. Ахьли сунна кхетам муха бу? Цхьаболчара галъелла тобанаша, вай яздинарг бен дац, вай яздинарг бен дац, вай карахь хӀума дац баха, джабрия олу царах. Вай карахь хӀума дац, вайша по течению санна дӀадоьлхуш ду баха. Галъелла ю и тоба. Вукху тобано баха, вай динарг бен дац баха. Вай динарг а доцуш, цхьа хӀума яздина долуш, вай дӀадуьгуш далахь, АллахӀ хастаг де, вайна зулам деш хила ма вара, АллахӀ зулам деш хила йиш йолуш вац, цунна вай динарг бен дац. Ахьли сунна вал джамаӀа, ци Ӏакъида юккъехь, вайгахь лаам бу, вайгахь ницкъ бу, делахь вай лаам тӀехула, вай ницкъ тӀехула АллахӀан ницкъ бу. والله تعالى أعلم. Цу тӀехь тахана тоам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين. Сихло дац вай тафсира, Делан Къуръан хан еза кхунна. Хан еза жим-жим. 23 шо доьссина ду хӀара. 23 шо доьссина, цундела вай шина-кхаа шарахь кхунах кхета гӀерта вай. Сихдала ца де, жим-жим, жим-жим, жим-жим. Ӏилма сиха Ӏамош дац. Жим-жим гӀулч йоккхуш, жим-жим гӀулч йоккхуш. Делахь а хӀора дийнахь, хӀора дийнахь Ӏамош, хӀора дийнахь Ӏамош. ШуӀба ибн Хьаджжадж олуш боху: «إنما جمعنا هذا العلم حديثا حديثا وإسنادا وإسنادا». Оха гулдина ма дац хӀара Ӏилма, цхьацца хьадис Ӏамош бен, цхьацца иснад Ӏамош бен. Ибн Шихаб Зухри чу олуш боху: «إنما جمعنا هذا العلم». Оха гулдина ма дац хӀара Ӏилма إلا بالحديث والحديثين والمسألة والمسألتين. Дийнахь цхьа хьадис, ши хьадис Ӏамош бен, цхьа хаттар, ши хаттар Ӏамош бен. Къуръана асхьабаш ма пхи аят Ӏамадора оха. Иттаннаш совцӀа долура тхо аьлла дена ду. Ӏамадора оха цунна царний, цу чохь делла Ӏилма хьаоьцура оха, цунца Ӏамал йора оха. Коьртаниг Ӏамал яр ду, вайна хууш долчун ма царна Ӏамал. Хьайна хууш долчун царна, хууш долчунца Ӏамал хьайча, хьуна ца хууш дерг АллахӀа хоуьйтур ду олу Ӏилманах. والحمد لله رب العالمين. Дажим хаттар шина жоьпаш делла, дӀадерзадо вай. Юха тӀаккха вай цхьа фатваш луш дац шуна. Вай элементарно вайна хаа дийш долу хӀуманаш дац уьш. Хьовса вай, жоп дала. Ӏеламнаха олуш хезна дерг. Зуда елахь, йоӀ елахь, дӀаюьйцучу хенахь коьртахь хӀума хила езий аьлла ду хаттар. Ца еза дера коьртахь, бисмиллахир-рахманир-рахим, коьртахь хӀума, ши дӀаюьйцуш хилча коьртахь хӀума лело еза аьлла муха хир ду? ПаргӀат ши дӀайижа йиш йолуш ю иза, и хӀума яьккхина. Царна гур йоцуш хьал далахь. Царна гур йолуш елахь, маьхьрам воцчун гур йолуш елахь, иза кхин хӀума ду. Амма таб ши чохь дӀаюьйцуш хилча коьртахь хӀума хила еза аьлла деана цхьа хӀума дац. Оцу вай цхьацца баккхийчу наха дуьйцина дуьйцура, коьртахь хӀума ца хилча хуьлу, вуьш хуьлу бохуш. Иза шарӀо хала ма дац, атта ма ду. «يسروا ولا تعسروا», аьлла пайхамарс, атта хала ма де аьлла. АллахӀа боху Къуръан чу: «يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر». АллахӀа шуна аттаг дезаш ву, шуна халаг дезаш вац. «ما جعل عليكم في الدين من حرج». Шуна динехь цхьа а хала хӀума ца дина. Цундела паргӀатта дӀайижа йиш йолуш коьртахь хӀума йоцуш. والله تعالى أعلم. Дол дустар бохуш хӀума ду вайн юкъахь даьржина бац цунах лаьцна ала. Иза мегаш хӀуманаш дац уьш. Цхьа сингаш летош, цхьа туьхтуш, цхьа куьйгаца цхьа хӀума деш, баккхий зудаш. Суна гина кхин жима волчу хенахь. Иза цхьа мегаш хӀуманаш дац уьш. Цхьанна меттехь бусалба динехь иштта хӀума дан деза аьлла деана хӀума дац. Мегар дац ала лардойла вай. Муха цо, иштта дол долу, дол ца долу бохуш долу, цхьа гадаттар санна ма ду иза цхьа. Ца хов цхьа уьш кхиссар санна, нардаш кхиссар санна ма ду иза. Иштта куьйган дол даьлла, хӀоккхул даьлла, хӀоккхул даьлла бохуш цхьа хӀуманаш лелош. Благой нрав муха нисо еза, гӀиллакх муха нисо деза. Массо а хӀума къахьегарца хуьлуш ду. العلم بالتعلم والحلم بالتحلم олу Ӏеламнаха. Ӏилма Ӏамадарца Ӏемаш ду. Собаре хилар, и собар дарца Ӏемаш ду. АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамар муха хастина Къуръан чохь? ЦӀиллиг цӀа цуьнан эскар дукха ду аьлла хастийний и, ца хастийна. ТӀаьхьахӀиттина нах дукха бу аьлла хастийний и, ца хастийна. Цхьа чӀогӀа ницкъ болуш ву аьлла вийциний иза, ца вийцина. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла Суратул-Къамар чохь: «Ва иннака ла Ӏала хулукъин Ӏазим». Ла Ӏала хулукъин Ӏазим. Баккъала ма доккхачу гӀиллакх тӀехь ву хьо, ма доккха гӀиллакх ду хьоьгахь аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Пайхамарс кхин ву аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Иннама буӀисту ли утаммима макаримал ахлакъ». Со ваийтина ма ву, хаза долу, дика долу гӀиллакхаш дац, уьш кхин а кхочушдеш ваийтина ву ша аьлла. «Инни акърабукум илайя мажлисан явмал къияма ахьасинукум хулукъа». Уггар ялсамани къематдийнахь суна мажлисехь йистехь хила верг мила ву хаьий шуна? Шун гӀиллакх хазо дерг ву аьлла. Шун гӀиллакх хазо дерг ву аьлла. ТӀаккха вайна, инна мин хиярикум, тӀаккха вайна пайхамарга масал эца аьлла кху АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь. «Ва лакъад кана лакум фи расулиллахи усватун хьасана». Дан ма дара шуна пайхамарех хаза хила долу, дика хила долу масал. Цундела Ӏеламнаха хьалдуьйна гӀиллакх, массо а Ӏилма гӀиллакх долуш хилла, асхьабаш иштта гӀиллакх хилла, цаьрга табиӀинаш хилла, иштта Ӏеламнаха хьадогӀуш ду иза. Иштта хьаоьцуш ду кху Ӏама а Ӏемаш. Пайхамар Дала Къуръан чу хӀун де аьлла вайга? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь хӀун де аьлла вайга? Асхьабаш хӀун лелош хилла? ТӀаьхьа баьхкина баккхий имамаш муха хилла? Оцо дуьйцу Ибн Къаййим, шен шайх Ибн Таймия вуьйцучу хенахь цо дуьйцу, шен шайхца, шен мостагӀашца лелош хила долу гӀиллакх, иштта гӀиллакх дезара шена, шен накъосташца леладо аьлла. МостагӀашца оццул чӀогӀа гӀиллакх леладора цо аьлла. Шадерг дан хала хуьлу, атта хуьлу хьуна хьо Ӏибадат тӀе вирзинчу хенахь. Хьо хьан дегӀа тӀехь болх бан волавеллачу хенахь, дӀанисло и шадерг. Шадерг вай галдаьлларг хӀун ду хаьий шуна? Оцу заманчохь вай галдаьлларг хӀун ду? Хьалха, вай дайш болчу хенахь, цайнаш болчу хенахь, цаьрга Ӏилма тӀекхачар, нийсо йовзар хала хилла. Делахь а шайна хуучунна царна Ӏамал, цара яр бахьана долуш вайга дина хьакхаьчна. А вай муха ду? Вайна дуккха хӀуманаш хаьа царна хууш хила доцуш долу дуккха хӀуманаш. Дуккха хӀуманаш хаьа вайна. Амма вай хуучунна царна Ӏамал еш дац. И Ӏамал ахь ца йича, ахь Ӏилмах цхьа а пайда бац иза. Хьуджжатун Ӏалайка, хьуна дуьхьал хир ду и къематдийнахь, и Ӏилма хьуна хир дац иза. Тахана, хьалха Къуръанца мел чӀогӀа лерам бара. Динца мел чӀогӀа лерам бара. Иза Къуръан иштта вахьа дуьлли, оцу тӀе дуьлли, гати юкъа хьачуделла лекха хьалдина хуьлура. А хӀинца мича-мичара паргӀат леладо вай. Къуръан деша дезаш ду, Ӏамо дезаш ду, вахьа дина латто дезаш дац. Делахь а цуьнца лерам хила ма безий, дехьа духуш долу хӀума цкъа Ӏамал йой, АллахӀ Ӏазза ва Джалла дукха хӀумах беркат до хьуна. Вай тахана дуккха дойзу вайна хӀокху хӀуманаш. Вайна Ӏакъидатца хоттал хӀуманаш а дойзу вайна. Вайна Ӏибадатца дерш дойзу, дуккха суннаташ дойзу вайна. Амма Ӏамал еш дуй вай? Дац. Деца-ненаца мел дика хила веза, дукха аяташ дойзу вайна, дукха хьадис дика дуй вай? Дац. Лулахошца мел дукха дика хила веза. «Ма зала Джибрилу юсини бил джар хьатта зананту аннаху сайуваррису». Оцу ма чӀогӀа Джабраил малик шен лулахочунца дика хилалахь, дика хилалахь бохуш, цо дукха весеташ дина, и лулахо шен верас ван волла моьттура шена, аьлла цо. «Ман кана юъмину биллахи вал явмил ахир, фалюкрим джара». Ша эхартах, Делах тешаш валахь, и къематдийнах тешаш валахь, лулахочунца дика хилалаш. «Ман кана юъмину биллахи вал явмил ахир, фала юъзи джара». Делах тешаш валахь, къематдийнах тешаш валахь, шен лулахочун новкъарло дерг ма дойлалаш, ма дойла цо. «Ман кана юъмину биллахи вал явмил ахир, фалюкрим дайфа». Эхартах тешаш валахь, Делах тешаш валахь, шен хьаша-дана дика хила. Кхочушдо вай, уьш ца до вай? Вайн хаза ма хезна массарна а. Пайхамар суннат лело деза олу вай. Пайхамар суннатта тӀехула вон а воьдий, ахь цхьа муха эр дара иза? Цхьа тӀехула долу хӀума, цхьа ши-кхо хӀума дӀа а нисдой, чухула ша дерг гал а даьлла, хьан Ӏамал царна, гӀиллакх царна ган а ца гойтуш, хьо лелаш хилча, цунах суннат ма ца олу. ТӀехула дерг. И тӀехула дерг а вайн метташ хир ду, цхьа ши ког, боццу ког хадийна, цхьа коьрта песталан, хьо цхьа волавелча, хьо бакъалла цхьа чӀогӀа, цхьа жимма ваха, хьо волавелча, хьо цхьа къаьхьа де суннат чохь ву. Оцу иштта гучудолуш ма дац суннат. Я то же самое, бусалба йиша чӀанга дӀа а къовлий кечло тӀехула, ну, деш гӀийбат ду. Луьйш бу, хьарам-хьанал, тӀаьхьа букъ тӀехьаш хӀума олу. Наха царна собаре вац, гӀиллакх вац, ша хьехам беш, ша деца дина собаре вац, чуьрчара собаре вац, накъосташца вац, довнаш до, аса тӀаккха олий тӀаккха. Суннат дерг хӀун ду хаьий, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат гӀотташ хилла, тахӀажжуде хьалагӀотташ хилла, витр ламаз деш хилла. ТӀаккха и леладой вай суннат? Ламаза хьалхара суннат ламаз деш хилла, маьждиге воьдуш хилла, Ӏуьйра ламаз маьждигехь деш, ди массо ламаз маьждигехь деш хилла, хьалхара тӀаьхьара суннаташ деш хилла, понедельник, четверг марханаш кхобуш хилла, малх хьалабаллалц Дела хьехош хилла, малх хьалабаьллачул духьа деш хилла, Къуръан доьшуш хилла, дийнахь хӀора буьйсанна цхьа оьшуш шен вирд хилла лелош, хьизб хилла лелош, Къуръан доьшуш. ТӀаккха Дела хьехош, малх чубузале, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа маьркӀаж хан хилале, Дела хьехош хилла, азкараш деш. СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи олуш, ла илахӀа иллаллахӀу вахьдахӀу ла шарика лахӀ, лахӀул мулку ва лахӀул хьамду ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир олуш. Иштта хилла, гӀийтачу стага, миска стаге хьожуш хилла. Доьзал царна собаре хилла, кхидерг, шадерг леладо вай, ца до уггар хьалха аса а цхьанна ма. Къамелаш дар тоьуш ма дац вай. Вай тахана бусалба вежарий, йижарий олу хӀун, амма цунна хьан суннат, хьо нийса новкъа тӀехь хилар, муха гучудолуш ду иза? Хьан Ӏамал царна гучудолуш ма дай, хьан гӀиллакх царна гучудолуш ду иза? Тахана дӀа а олийла хилча тоьуш дуй, уммат тӀе цхьа массарна гӀийбат деш лелаш хилча? Хьо суннатехь ву бехча тоьуш дуй, бусалба вежаршца хьо шога хилча. А хӀуъа дӀа а, дог дода а мега бусалба стаг, хӀуъа ала, лата мега хьо бусалба вашица. ТӀаккха хӀун суннатехь ву хьо? ГӀиллакх ца леладо, например, несо гӀиллакх ца леладо, мардаца, марненаца. А дӀа а олий, чӀен къайлаьхча тоьуш ма дац, дӀа ма ца нисло хьан шадерг а. Им хьан махьрам ву, хьан марда ву иза. Со мардай, марнане лела обязан яц, со обязан яц. Ва да вац ши да обязан яц, со гӀиллакх леладан хила дезаш дуй хьоьгахь? ГӀиллакх, хьо махьрам хӀун дан вина хьуна, хьо цуьнца гӀиллакх леладан атта хилийта. И то же самое, обратная аура. И нус елахь, иза лай санна лелаш, чохь хи йоӀарий балахь, масийтта елахь, цо цхьаммо да, цунга хьийзош ду-кх и массо а хӀума шадерг а. Массеран мачаш хьал цо хила езаш ю, шийла елахь, яцахь, чохь шорта кегий йоӀарий хуьлу, кхидерг хуьлу. Иштта хила мегар ма дац, кама тадину тудан, хьайца хьо дӀа ма хилла, хьоьца хьа а хир бу. Хьо дӀа ма хилла хьа хир ма ву, хьан йоӀан ойла е, хьан йишин ойла е. Хьо дӀа ма хилла хьоьца хьа а хир бу. Цундела хӀара дин муха ду хаьий, а дин Ӏамал ю вай дин. Къамелаш царна дерг дац вай дин. Къамелаш дан а дина, дӀадоьрзуш дац вай. Цундела إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ийман диллина юха Ӏамалш йинарш. Ийман диллина Ӏамалш ца дича, хьо кхочуш дац хьан дина, ийман кхочуш дац хьан. Цундела вай Ӏамал ца яр бахьана долуш, вай Ӏибадатехь ледарло яр бахьана долуш, вайгахь гӀиллакх дац, вайгахь ийман дац, вайгахь собар дац. ТӀаккха вайн ша верг бехке хета. Бехке хӀора шегара баккха безаш бехк. Ахь ца дина долу тахӀажжуд холчу хӀотта везаш ву хьо. Ахь маьждигехь ца деш долу ламазашна холчу хӀотта везаш ву хьо. Ахь хьалха тӀаьхьа ца деш долу суннат, Ӏуьйранна суьйранна азкараш ахь ца деш долу, сагатдан дезаш ву хьо. Мискачу стаге хьажар бу, эхартахь долчунах тешаш валаре, хьо мискачу стаге хьажалур вара хьуна. Хьо цунна сагӀа далур дара хьуна. Хьо цунах эхартахь долчунах тешаш валаре. ХӀоккхул мажа а йина, короче, писа а волуш бусалба стаг муха хир ву? Эхартахь долчунах хьо тешаш валаре, хьо писа хир ма вацара, хьан закат дӀалур дара. Хьо мискачу стаге хьажалур вара. Ден-ненан уфф а бохур дацара. Йишин-вашин накъостий хир вара. ХӀуъа ца хууш, пайда мел боцу хӀуманаш лелош лела а лелар вацара, эхартахь долчунах тешаш валаре. И ду вай галдаьлларг. Цундела Ӏелам нах хӀунда хилла, Ӏелам стаг, уьш Ӏибадат хӀунда деш хилла цара? Ӏуьйранна малх хьалабаллалц Ӏибадат дора баха и Шайхул Исламс. Иштта дукха хӀунда Ӏа аьлча, «هذه غدوتي», аьлла, Ӏуьйранна шен син кхача бу ша, дегӀ дӀа муха ца еш, яа ма ца йича. Иштта Делан ша Ӏуьйранна малх хьалабаллалц и ша ца хьехийча, ша дӀалелалур вац ша. Малх чубузучу хенахь, хӀинца кхуза цхьа Ӏелам стаг вуьйцу, Дала къинхетам бойла цунах. Малхбуза ламаз, хӀора кӀирнах, хӀора кхаа дийнахь Къуръан чекхдоккхура цо баха. Оццул ша балхахь волуш ша. Чекхдоккхура баха цунна уллерчо дуьйцу иза. Иза кӀирнах чекхдоккхуш, дийнахь пхи жуз тӀе вахьавала, 10 жуз ца доьшу. Хьо воккха а вара хӀинца, къана а велла аьлча. Ма хьо дукха вахарг, соьга шина дийнахь чекх хӀунда ца доккху ахь ала дезаш, хьо-м со кхин а лаха вахьавоккхуш ма ву хьан бара боху. Хьенех хӀора шина дийнахь Къуръан чекхдоккху. Шега-м кхаа дийнахь бен ца даккхало. Малх буза ламаз, маьркӀажа ламаз хан ах сахьт дисинчу хенахь бехк ма биллаш, дарс елахь, урок елахь, саца хьаша валахь, мила валахь, хӀара са хан со йистах ца ваьлча, со валахь, ши уьйр деши, малх чу буззал Дела хьехавора цо. Ӏуьйра малх хьалаболуш Дела хьехош, малх чу бузуш Дела хьехош. Буьйсанна хьай тахӀажжуд деш, «وكانوا قليلا من الليل ما يهجعون». Делах кхоьруш болу нах буьйчу хенахь баркъуш буьйсанна кӀезиг бен наб ца еш. «وبالأسحار هم يستغفرون», сатосучу хенахь шайн къиношна гечдар доьхуш Деле. Иштта дӀадахьа дезаш ду хӀара дахар. ТӀаккха хьоьгахь гӀиллакх хир ду хьуна, собар хир ду хьуна, доьналла хир ду хьуна, майралла хир ю хьуна. Хьо Делах кхоьруш ву, хьо цхьана дех кхоьрур вац хьуна. Хьо АллахӀна хьала охьатаьӀна вуй, хьо цхьана ден хьала охьатаьӀар вац хьуна. Хьо АллахӀе хьашт вуй, хьо цхьана дех хьашт хир вац хьуна. Хьо цунах кхоьрий, хьо цхьана дех кхоьрур вац. Амма хьо Делах ца кхоьрий, хьо АллахӀ воцчух мел, АллахӀ халкъах кхоьрур ву хьо. АллахӀе хьашт вац хьо, АллахӀ халкъанга хьашт хир ву хьо. АллахӀ хьала охьатаьӀаш вац хьо, АллахӀ халкъан хьала охьатаьӀар ву хьо. Иштта хир ду хьан хьал. Цундела АллахӀ цхьаьна лайш хили вай, вай сий хир ду. «سبحان الذي أسرى بعبده». Шен лай хьасточу хенахь вуьйцу, шен лай аьлла хьахийна цу пайхамар масийтта нах кхоьллинчохь, Къуръан чохь. «أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى». ХӀун дан воллу иза, ша ламаз ма де бохуш, шен лай ламаз деш волчу хенахь, ламаз ма де бохучу хенахь, хӀун дан воллу иза, и нийса новкъа тӀехь хилахь? АллахӀ цхьаьна лай хилахь, цхьана ден лай хир вац хьо. Иза лайш, хьо лай хилла шен хьакъ дерг ву хьуна, ницкъ берг ву хьуна, майра верг ву хьуна, массо а шен карахь дерг ву хьуна, Ӏаламаш кхоьллинчу кхобуш верг ву хьуна. Цунна лай хилар эхь дац хьуна. Лай ду и хилар эхь ду, хьо санна волу стаг лай хилар эхь ду хьуна. Иза ледарло ю хьуна, сийсазалла ю хьуна, осал хилар ду хьуна, пайда боцуш хилар ду хьуна. Хьо АллахӀ воцчух, АллахӀ кхоьллина халкъах кхийрар, и ду хьуна ледарло. والله تعالى أعلم وأحكم. Дарс иштта хӀора дийнахь яхьа хьовса вай нагахь ницкъ ца кхочушехула, нагахь ницкъ ца кхочушехула, ну, ницкъ мел кхочу хӀора дийнахь яхьа хьовсуш вай. Делахь, вежарий, хӀун олу. Болх Дала мукъалахь, хӀара болх шорта бан нийят-м ду вай чохь са мел ду, хӀора ду-кх, АллахӀа хӀун яздина вайн ца хаьа. ХӀара хӀума бахьана долуш къематдийнахь ялсамани чу даха сатийсам болуш арадевлла ду, соьца болу накъостий, Дала мукъалахь. Вайга далуш дерг дийр ду шуна вай, Дала мукъалахь, иншааллахӀ. Кхин вайн дан хууш хӀума дац, хӀокху Ӏилма Ӏамадар, дӀахьехар доцург. Дуьххьал сужудехь доӀа деш кӀезиг Ӏийнехь, шолгӀа сужудехь дукха Ӏан йиш юй? Башхо яц, делахь а цхьатерра хилийта хьажа, жима сов Ӏийнера аьлла, кхин галдаьлла хӀума а дац цигахь. Нагахь хуьлу хьо доӀанаш, хьуна керла доӀанаш дагадогӀу, цхьа хьуна Делага доьхуш волуш, кхин сов вала йиш йолуш ма дуй, цхьа а галдаьлла хӀума а дац цигахь. Цхьацца болчара хӀун дуьйцу, массо а ламаз цхьатерра дан а дой, тӀаьххьара сужудехь бахлой бохуш, иза кхин бу болуш дац. ХӀора сужуд даха а деш, сужуд доӀанаш дар. «إن أقرب ما يكون العبد من ربه فهو ساجد». Уггар лай шен Делан герга волу меттиг и ламаз сужудехь волуш ву аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела «فأكثروا الطلب» аьлла, сужудехь долуш деха дуккха аьлла. Суннат ламазаш деш, ватта и деха, хӀун кхин хетаме вега ву хаьаш. «وإذا سألك عبادي», хьажалахь, дика ладогӀалаш. АллахӀа Къуръан чохь хьоьга цара хоьтту ахь ала, хьоьга цара хоьтту ахь ала бохуш, масийтта аят деана. «ويسألونك عن الجبال», лаьмнашах лаьцна хоьтту хьоьга цара. «قل ينسفها ربي نسفا», ахь ала, АллахӀа иштта хьаькхна дӀадохур долуш ду уьш. «ويسألونك عن اليتامى», бо берашах лаьцна хоьтту цара хьоьга, я Мухьаммад, «قل», ахь дӀаала, «إصلاح لهم خير», царна пайдехь дерг дар дика ду. «ويسألونك عن المحيض», зуда шен ламаз деш йоцучул хенах лаьцна хоьтту цара, «قل», ахь дӀаала, «هو أذى», иза новкъарло ю хьуна. Дукха хоьтту хьоьга ахь ала, хоьтту хьоьга ахь ала бохуш. Ахь доӀа дечу хенахь. «وإذا سألك عبادي عني», амма сан лайш, я Мухьаммад, хьоьга соьх лаьцна хаттахь, къул ца аьлла, ахь дӀаала аьлла ца аьлла, фа инни къариб, со йистехь ву аьлла. Цу юкъе пайхамар ца хӀоттийна боху Ӏеламнаха. Пайхамар цу юкъе хӀоттийнахьара гена меттиг хир яра аьлла, ша йистехь хилла хилча. Цундела, фальястаджибу ли ва лиюъмину би. Суна жоп лойша тӀаккха. Суна иман диллийтийша, шега иман диллийтийша, иман диллийша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шега дехийша. АллахӀ ву ахь шега дехча хазахеташ верг. АллахӀ халкъ дац ахь шега дехча новкъа хуьлу. Мел чӀогӀа дика стаг валахь, ахь цунна цкъа, шозза, кхузза ахь цунна хӀума дехал, цул тӀаьхьа хьоьца юкъа хийца ца ло, хийца ца лахь, ас дуьйцург дош дац хьуна. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла ахь шега доьхуша, кхин а хазахета хьуна цунна. Ӏибадат ма ду и доӀа дар. Ша дерг, хьан массо а хӀума, хьан гӀуллакхаш карахь дерг и ма ву. Цундела АллахӀ йистехь ву, доӀа хезаш ву. «Уджибу даӀвата даӀи иза даӀан», доӀа дечун, доӀа деш волчунна доӀа хезаш ву ша, жоп луш ву ша. Цунга вай дехчахьана: «Ӏаса алла акуна би дуӀаи рабби шакъия». Со ас Деле, со доӀа деш мел ву со, декъаза хир ма вац, муха аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ойланаш еш дина долу ламаз кхочуш хуьлий? Ламаз деш хенахь диъ декъе бу нах. Дуьххьара болу нах бу, ламаз дӀа а хӀоьттина, ойланаш еш, шаьш ойланаш царна дӀабоьлхуш. Юха ца туху цара, сеца ца йо цара уьш. «Фалайса лаху мин салати илла ма Ӏакъал», аьлла-кх. Ойланиг бен дац аьлла, ламаз де. Цунна ойла тӀегӀатниг бен. Оцу нахана я ламаз дина аьлла дӀа ма яздира, цунна цхьа а ял хир яц цунна. ШолгӀа берш бу, ойла нагахь хьайогӀу церан ойла, нагахь дӀайоьду церан ойла. Нагахь ойла ламаз тӀеоьцу, нагахь дӀайоьду церан. Цара оцу ойла тӀеоьцучу хенахь, и ойла тӀе а яхана, цо дина долу ламаз, и ял дӀаязйор ю цунна, ойла дӀаяхана дерг язйор яц цунна. КхозлагӀа берш бу, ойланаш тӀеоьху царна, дӀа юхатухуш, къахьоьгуш бу-кх уьш. Ойланаш ламаз тӀехь латте гӀерташ, ара дагтуьйсуш ойланаш юхаетташ, къахьоьгуш бу-кх уьш. И къахьоьгуш мел бу царна ял кхоччуш дӀаязйош ю АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цхьацца болу нах бу-кх оцу ламаз дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа АллахӀ даг чуьра дӀа ца волуш, и ламаз чекхдаллалц АллахӀ дагахь волуш ламаз деш, мухьсининаш бу уьш. Уьш даржа лекхара бусалба ву, муъмин ву, мухьсин ву. АллахӀан Ӏибадат деш берш бу уьш, АллахӀ шайна гуш санна, шайна и ца гахь а, АллахӀ цара шайна гуш хууш. И санна болу нах оцу ламаз тӀе дӀаволалча, АллахӀу акбар, ламаз дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа. Цу чохь цо деш долу доӀанаш тӀехь ойла йо цо. Оцу хӀора доьшуш долу аят тӀехь ойла йо цо. Сужуде воьдуш ойла йо цо, ша АллахӀан сужуде воьдуш, са хьалавогӀуш. Иштта и ойла АллахӀан хьесталуш, хьесталуш, хьесталуш ламаз до цара. Цхьацца болу нах бу, цхьа оцу ламаз динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа. Дин ловжа ламаз тӀе кхаччалц, оцу юкъахь хьаладаьлла долу ийман лаьтташ. Цхьацца болу нах бу, цхьа дина долу ламаз дуй, дин дийнахь цо ийман латтош. Цхьацца болу нах бу, цкъа дина долу, цхьаьна дина долу лазамо дин баттахь ийман латтош. Иштта нах бу дуьнен чохь. Вайца туса ца деза ша дика нах шортта бу дуьнен чохь. Буккха Ӏелам нах бу, Делан гергара нах бу шортта. Цундела ламазо чӀогӀа ийман хьаладоккху. Ламаз ахь даггара дичахьана. «Инна ссалата танхьа Ӏанил фахьшаи вал мункари вал багӀи». Ламаз дац цо, ахь дика ламаз дахь, ламаз деш волу стага, цо ларвийр ву хьуна иза. Боьхаллех. Зина, цунна тӀе мел дуьйцуш долу хӀума. Мегаш доцуш долу, шарӀо ма де аьлла долу хӀуманашех. Зуламех. Оцу массо а хӀуманашех лар, нахана зулам дийр дац цунна цо, мегаш доцуш долу хӀуманаш, дозанаш хедор дац цунна цо, боьхаллаш лелор яц цунна цо. Ахь ламаз динчул тӀаьхьа, хьо и хӀуманаш лелош вуй, хьуна хаьа, ахь ламаз ахь нийса ца дина, кхочуш ца дина. Ахь дина долу ламаз дан ма дезара дина дац цунна. Дан ма дезара ламаз дина делахьара, цо хьоьга и хӀуманаш дойтур дацара. والله تعالى أعلم وأحكم. Стероидаш, тестостерон, и хӀумаш хьарам ю. Уьш шарӀо хьуна дегӀан зе деш долу хӀума ша дика ду хьарам дина. Зе билггал цо деш долу зе дац иза. Иза лоьраш а цунах, уьш тоьхча хӀун ду, зе ду бахахь, иза мегар дац. ХӀун дан де, хӀун дан еш ю стероидаш, хӀун дан воллахь, оха, мышца хьагулйина, хӀун дан воллахь. Ахь тренировка Ӏад ма йитта, шен меттахь чу кхета-кх. Цул неблагодарный спорт яц. ХӀун дан воллахь, оха, онда иштта лела воллахь нана юкъахь. ХӀун тало хьан вуьшта? Оха, цхьа нахана пайдехь воцуш, оха. И качкиш уьш вообще пайдехь, нахана пайдехь наха ма бац. ТӀехула иштта цхьа вид дан муьцера, на самом деле, цхьа, я уьш спортсменаш бац, уьш, я цхьа шин минотехь уьш таслахь церан, ша мышца забить ца дойш, ваъ егаш бу-кх уьш. Просто цхьа, чисто цхьа понт ю-кх иза, кхин хӀума дац иза. Вид ю-кх тӀехула дац. ХӀун до цунна, оха, и мышца гайтина хьан, муха лела. Стаган ши Ӏоврат кхидерг а, хӀума къайлаяьккхина цхьа оьзда хила везаш ма вуй боьрша стаг. Оха, тӀе а, чо и сурташ дохуш, и чу кхуьйсуш, хӀу, цхьа, суна цхьа. Вот хӀара хаттар дика, хӀинца Ӏуьйра ламазе, маьркӀажи, пхьуьйре жамаӀатца дечу хенахь чӀогӀа доьшу кхой, хьо деш волчу хенахь чӀогӀа деша деза аьлча. Дешар ду дера, хьо волчу хенахь суннат ма ду, и дукха нахана, Мухьаммад Мухтар Шинкъитигара хезна ду суна иза. Дукха нахана, дукха наха суннат тӀехь ледарло аьлча, Ӏилма Ӏамош болчара а до шуна иза. Ша жамаӀатца деш волчу хенахь, маьркӀажа, Ӏуьйра, пхьуьйра, хазахеташ доьшу цо. Амма ша чохь волуш дечу хенахь, дагахь доьшу. ЖамаӀатца валахь, хьо валахь а, иза, и кху ламаз хезаш дешар суннат ма ду. Цундела иза суннат дукхачара тӀехь ледарло йо. Ду дера суннат. Башхо яц жамаӀатца валахь, я хьо валахь. Делкъий, малхбузе хьо валахь, жамаӀатца валахь, хезаш доьшар, дагахь доьшар ду, хьан вуш кху ламаз хазахеташ дешар суннат ду. А? ТӀаьхьара ас цхьа Ӏелам стагера сан хезна долу цхьа хьадис дуьйцур ду шуна. Кхузахь шайх Хьамид Акрам бохуш цхьа Бухари, Дала Ӏалаш войла, цхьа чӀогӀа дика дешна стаг ву, мухьаддис волуш. Цо дуьйцуш хезна ду-кх суна иза. Хьадис тӀаккха йоху жайнаш чохь тӀе нисвелла со цунна. Пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, Убай ибн КаӀб веана. Убай ибн КаӀб веана, радияллаху Ӏанху. Цо аьлла: «Я Расулаллах, инни уксиру ссалах». Ша иштта дуккха доӀанаш деш ву ша, ссала боху, доӀа боху ду, доӀа маьӀна долу цигахь. Дуккха доӀанаш до ша. Ас доӀанаш деш долу, аш тӀалайка дуккха доӀанаш до ша. Цу юкъера хьуна аса доӀанаш ас дӀалуш йолу и хан ю, цу юкъера цхьа дакъа хьуна салават диллар дара ша, мел диллича кхача ма ду аьлла. «Ма шиъта», хьайна ма-товла, хьайна луъург де аьлла. «Фа рубӀа», аьлла. Диъ декъе шен хан яккхича, диъалгӀа дакъа дӀаделча, кхача ма ду аьлла. «Ма шиъта, ин зидта фа хува хайрун лак», аьлла. Ахь кхин а сов дахь, хьуна дика ду-кх аьлла. ТӀаккха рубӀа, рубӀ, сулус аьлла цо. КхозлагӀа дакъа дӀало ша аьлла. Ас кхозлагӀа долу дакъана, ши доӀанаш юкъера, и ханна ша хьуна салават дуьллуш дӀалур ю-кх аьлла. «Ма шиъта», аьлла. «Ин зидта фа хува хайрун лак», аьлла. Хьайна луъург де, ахь сов мел долу, хьуна дика ду-кх аьлла. ТӀаккха ша ах дӀало-кх аьлла цо. ТӀаккха аьлла пайхамарс, хьайна лаахь, ду ахь дукха мел ло, хьуна дика ду-кх аьлла. «Я Расулаллах, жаӀалтуха куллаха лак». Ша йолу ши хан яц, ша доӀанаш деш хан, хьуна салават дуьллуш дӀалур ю-кх ша аьлла. ТӀаккха аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна жоп делла: «Изан тукфа хаммука ва тугфар занбука», аьлла. ТӀаккха хьан гӀайгӀа, бала АллахӀа дӀаоьцур бу хьуна, хьан къиношна гечдар дийр ду хьуна аьлла. Оцу дуьнен чохь дукха нах бу-кх сингаттамехь, гӀайгӀанехь, баланехь. И гӀайгӀанаш, баланаш, сингаттамаш хӀун, я ахь хьаьчна долу къинош бахьана долуш хуьлу уьш, я хьан ахь ризкъан сагатдо ахь, я хьан могушаллин сагатдо ахь, хьан чуьрчеран могушаллин сагатдо ахь, хьан ден, ненан, кхидерг, кхидерг, ша болу хьан бала, гӀайгӀа юй, оцу хьан дахара и галдоккхуш дерг гӀайгӀа, бала ю-кх юй. Хьан гӀайгӀа, бала хьан дӀаэцча, шолгӀа, хьан къиношна гечдича, кхин хӀун оьшу? Кхин мел ирсе хир ву хьан? Цундела и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дилла салават дилла дарий, массо а хенахь багахь воьдуш, вогӀуш, и матта тӀехь дерзинчул тӀаьхьа, цу чӀогӀа дахар беркате, синтем беш, хьан дагана синтем беш хӀума ду иза. «من صلى علي صلاة صلى الله له بها عشرا». Шена цхьа салават диллинчунна АллахӀа ша цунна дуьхьал иттуза лур ду. Салават бохург пайхамар доӀа деш ма ву, Далла къинхетам бар доьхуш. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьох къинхетам бо бохуш, маликаш хьуна доӀанаш доккху, ахь цунна цхьа, пайхамар цхьа салават деш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела шен гӀайгӀа дӀабаккха лууш верг, сингаттам дӀабаккха лууш верг. Царах цхьаъ ду-кх иза. Пайхамар салават дилар, шолгӀа Дела хьехор. Ӏуьйранна, суьйранна. Ӏуьйранна малх хьабаллалц Дела хьехор. Суьйранна малх чубузучу хенахь, маьркӀажа хиллачу хенахь Дела хьехор. Къуръан дешар. Массарийн сингаттамаш бу, гӀайгӀа бу, бала бу, цхьа кхоьруш хуьлу нах, панический атакаш, кхидерг, кхидерг, шадерг вай Ӏибадат дац, цу тӀехь ледало долу дела хуьлуш ма ду иза. Вай буьйсанна хенан дӀадуьйшуш дац тахана. Дукха тӀех уггар, хьо цхьа пайдехь хӀума деш валахь, хӀара хӀума дац, хьо пайдехь хӀума доцуш, телефон кегош, дӀакегош, бала болуш, иштанаш ег, йоцаг, боьха, цӀена, шайга подряд хьоьжуш Ӏа хьо, тӀаккха хьо шиъ даьлча хьан буьйсанна хьо дӀавуьжуш, дӀагӀатталур ма вац хьо Ӏуьйра ламаза хьала. ТӀаккха хьан дай буьйса хийцало, тӀаккха Ӏуьйра ламаз даллалц Ӏуьйра ламаз дӀавуьжуш ву цхьацца. Дай буьйса хийцало, дийнахь наб бича муха корта лаз, дехта хьуздаьлла хуьлу, хьан мел дукха хилча хьуна тоъ а ца тоъ, хьан буьйсанна кӀезгинарг тоьу хьуна. Кхаа-диъ сахьтехь йича буьйсанна тоьу хьуна, хьан хенна хьалха дӀавижча. «وجعلنا الليل لباسا». Шуна буьйсий парду ма дина ша, дӀахьулла, дӀадийша. «وجعلنا النهار معاشا». Де рицкъ лаха дӀа ма делла ша шуна. «ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير». Шена ца хаьа ша кхоьллина волчун хӀун деза. Ша ма вара латӀиф, массо а кегий дерг хууш. Хабир, массо а хӀуманах лаьцна Ӏилма дерг. АллахӀа хьуна хӀоттийна долу низам дуй, ахьа хийцачул тӀаьхьа и беркат хир ду ма моттахь. И наб ца ю, наб юху хьан, тӀаккха цхьа бӀаьргаш цӀийло лелаш хуьлу, тӀаккха юха и панический атакаш дӀайолу мозг гӀелъеллачул тӀаьхьа. ТӀаккха кхидерг цу тӀехула къинош ду хьаьрчуш. Музыка, ца музыка, хьарам дерг, дог цхьа а къасталуш дац. ТӀаккха хӀун аьлла дог паргӀатдайр ду хьан? ХӀун аьлла дог кӀадлур ду хьан, Дела хьан гӀуш ца хилча, ахь ламаз деш ца хилча, ахь суннат ламаз деш ца, ахь сагӀа луш ца хилча, ахь Къуръан доьшуш ца хилча, хӀун аьлла дог кӀадлур ду хьан? ХӀун аьлла дахар низамехь ирсе хир ду хьан? Векалочу АллахӀа тавфикъ лойла массарна. Оха хан яла вайн дуьхьа дӀадийша деза, шийтта долуш ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Хьалхе дӀа а дийша, Ӏуьйра ламаз даллалц цхьа ах сахьт хьалха гӀовта. Иштта хьан дахар даха нис кӀирнах ахь хӀума де, хьан дахар нис ца лой, тӀаккха ас со харц ду аьлла мегар ду хьуна. والحمد لله رب العالمين.